Хакасиядағы олғаннар Наа чыл сыбызын таныхтап пастабыстылар. Алтын Арығ тадар ибде улуғ пайрам салылды. Мында Хакас гимназиязындағы, Асхыс аймаандағы паза Ағбандағы школаларның ӱгренҷілерін, прай 160 оолах-хызыҷахты ӧнетін чыып алғаннар. Орын прайзына читкен. Тадар иб пір саңай 250 кізіні кирер оңдайлығ. Олғаннарны мында ӧтірерге уғаа хынығ программа тимнел парған. Піс сағалғабыс 85 пала, прай школаларның палалар килгеннер, кӧп палалығ семьялар, мағат ӱгренчеткен палаларды. Пу чыл пастағызынаң даа сыйых иткен піске благотворительная организация «Благодарение». Палалар чӧрчелер андағ сыйыхха. Наа чыл сыбызын тадар ибде пайрамнирға ідӧк Хызлас аалдағы уйаҷах реабилитация кініндегі 13 часха читкелік 19 олған килген. Пу чылда пастағызында піди сыхтылар палалар. Ағбан городса управление образованиенең пісті 40 автобус школаның выделять пол пирген. Мында кӧбізі палалар, аалдағы палалар мында. Городса тоже кӧп пала пастағызында сыххан. Республикадағы олғаннарны алғыстирға кибірлі соох хапсыхнаң хар хызыҷах кил пардылар. Оларны паза мультфильмнердегі ӧӧн матырларны кӧре, оолах-хызыҷахтарның кӧңні сах андох чари тӱскен. Кӧңніме кіргеннер артисттер, олар хынығ ойнапчалар. Паза мағаа тігі Грю, ол хынығ сарнаан, паза хынығ позының роль толдырған. Ёлкада хоровод иткебіс, кӧп кізі полған. Кӧргем мыльный концерт показывать полғаннар. Соох хапсых олғаннарны тӱбен пасха хайхастарнаң ӧріндірген. Оларның пірсі — сабыннығ суғ. Аның айғазы пілчеткен ус позы ибіре тадар ибдегі палаларның парчазын даа чыып алған. Ідӧк мында Наа чыл костюмнарынаң марии ирткен. Хубулар кибір ам даа тасталбаан. Мының алнында хар хызыҷахтар кӧп тоғасчаң, амды наа матырлар кӧп. Пу костюмның ады Крик. Мин аны ал полғам, нименің ӱчӱн. Ол хорғыстығ и хынығ. Костюмны мағаа полысхан идерге пиҷем, ол тимнеен мині костюмны иткен, кӱстенген, тағыраан. Олғаннар аймах сарыннар толдырғаннар, ойыннар салғаннар паза кибелістер хығырғаннар. Пайрам соонда оолах-хызыҷахтарны ӧӧн сыйых пай стол паза тадылығ нимелер сағаан. Фонд «Благодарение», Тарика Торокова тӧстептір аны. Олар паза Яна Толмачева чыылып алып, пу ӧкіс палалар, паза кӧмес хызылчатхан палаларны прай чыып, хайдағ улуғ кӱнні ит пирділер оларға. Пу олғаннар Наа чыл сыбызын пӱӱл сала ирте пайрамнап пастадылар. Турчадаң прай ӱгредіг пірігістерінде мындағ ӱлӱкӱн салалар. Чахсы кибірні пазағы чылда узарадарға пӧгіннер пар.